Belai no hambai, tini 11 tarik February 2026, bo chwng Khumulwng Syndicate o kaisa bike rally khlaina naimani chini kaisa no naharmung. Abo wngkha chwng saimano tabuk o je chwng tabuk je bachai tongmani o jaga wngkha chini TTAADC ni headquarter. Chwng saimano obo Khumulwng, obo wngkha ekta peaceful jaga. O jaga o kisu din romwi kisu kisu bororok osanti khlaina nai tongmani, abo hai khe chwng ekta poristiti nukjak tongmani, abono chwng totally chwng abono selengo, tei abono chwng kebengnani bagwino chwng tini o jaga o as a Tipra Motha Bubagrani warriors wngwi chwng tini o jaga o chini Tipra Mothani je joto warriors rok kuthum lainai o jaga o kaisa chwng santiprino kaisa bike rally khlainani bagwi chwng tini o jaga initiative nahalaikha. Tini o rally khlaimani obono kaisa chini naharmung je chini Khumulwng o city o chwng ekta tini simi ya, chwng puilani simi no Tipra Motha o TTAADC o khomota phaimani simi no chwng chesta khlai tongo ba khlaiwi tongo ba khlaiwi thanai bwskangni salo bo je chwng Khumulwng no teibo naithothok khlai tisanani. Tini o jaga o a naithothok khe khlaina thang tini o kisu kisu borok mane oi secret babe tini borok tini jebabe khe o jaga o tini khoroksa khoroksa borok chaitugwi tongo je Khumulwng no jesa khe phano osanti khlainani bagwi. Tini ang borok tini challenge khai sana muchungo. Khomota jodi tongkha hwnkhe matha moidano phaidi hai se. Borokno nogo nogo thangwi sikriwi tini omo hai khe chini borokno humki dumki rwwi nai koyekdin age chwng o jaga nukha je o jaga o kisu kisu borok 50-60 jona hai borok tini o jaga phainai police bahini ni phan bai khe borok bongni sahajyo nawi nai tini Tipra Mothano onek kisu babe tini borok salangkha, onek kisu babe borok hinkha, bugo haima hinkha, kintu chwng tabukbo chini discipline abono chwng narwgwi tongkho, kintu chwng jephuru o chwngbo jodi discipline ni baire jodi thanani bagwi chwngno badhyo khlaikha hwnkhe nwng ang sanai o jaga je koyek jona a mondoli president no hinsaimiya, borni proti ang sanani muchung hai se khoroksa khe tongo je rajyo stor ni khoroksa neta, bobo chesta khlai tongo je Khumulwng no bai khe nosto khlainai. Tini jodi no a chesta no bo jodi bondo khlai ang hwnkhe chwng tini srai srai o rally khlaimani bisingtwi khe barta rwnai je moidano phaidi chwng phunuknai saboni phan tong, abo hai khe chwng jodi challenge khaikha hwnkhe chwng a challenge no chwng haino nirar khe tonglak. Abo ang srai srai sana muchungo, chwng tabukbo discipline tongkho, discipline bongo khainani bagwi chwngno badhyo ta khlaidi hai se. Tini o jaga bike to unlimited, chwng o jaga o puila khe 300-400 jona chwng target khlai tongmani. Abo aboni slai kwbang, prai 1000 hai bike tabuk phai tongkho. Aboni bagwi chwng 10ta time rwmani, kintu chini bike lama rok phai tongkho hinwi khnamani bagwi chwng tabuk chini rally start khlai kho. Ta kisa naisingwi jephuru chini borok sokoi bainai, romdi 1000 hai chini oro borok phainani ekta sombhabona tongo, tini borok phaimani yagulo no chwng o jagani rally khlai ang hwnna. Oro chwng tini nai nai di, oro chwng kunu constituency ya, suja kok chwng tini o jaga o kaisa no chwng borok no ringkha, je Khumulwng no chwng jodi no naithothok tong kwchang tonani bagwi boya boya jodi chwng oro sibchar nang khe chwng joto no phaidi chwng tini agugwi chwng joto lukurokno chini peacefully ni bagwi chwng joto borokno koboknai je agami dino borok se decision nanai sabno logi rinai riya hai se. Tini o jaga o sikri sokro khlainai, o jaga tini humki sumki khlainai, latha bai tam tamo manwi rok bai sikri sokro khlainai, tini o jaga o borokni bwkhani hoite bubagrani hamjakmano kebo twlang manglak. Tini abono chwng teisa borok jate misleading ya tikhe, misguiding wngya tikhe borokno tini chwng soi kubui lamano phunuknani bagwino chwng tini o rally. Aboni bagwi o jaga o tini chwng keboni ringya, but chwng omo hai kheno chwng chesta khlaikha je chwng social media ni madhyome bono chwng ringkha miya o, tini o jaga o prai 1000 ni upor bike phai tongo hai. Hambai. Jotono sio, koyek din ni swkang je oro Khumulwng Dukmali hati gana jeta chini BJP ni party office inauguration wngmani. A dino mukhyamantri phaiwi party office inauguration khaikha, bongni panda kwchang kwchang khe paikha. Paimani pore chwng aro saiman je inauguration wngya sini swkangno salsa swkango je oroni chini media khoroksa chini borok mwnang Ashish bo bujakmani, abono twiwi Khumulwng amchai belai khe mane tungphlajak hai khe kwbangma news rogo nugwi tongmani. Oboni pore bo je oro teisa Tipra Mothano berwi BJP ni party flag banner swbaio hwnwi jeta tei omo hai khe atongko khlaiwi tei chini borom gwnang Samir Debbarma ni nogo humki rok rwikha. Abono twino chwng tabuk oroni joto borok rok taisa uansuk laiwi oro chwng chap laikha je or jaga o chwng bike rally khainai. Bike rally khaimani karon khe obono chwng area ni borok rok kunu atongko tang de oro tabuk bo Tipra Mothani yagono je joto kisu sompurno berjak tongo area o joto kisu tong kwchangno nosto khainai rokno jodi obo hai khlai khe borokno chwng sotorko bani rwo. Tini tong kwchangni bisingtwi bike rally khlainai, oro mungsa bo ni kebeng tonglak, boni bagwino bike rally khaimani bisingtwino joto lukurok hai khe jara Khumulwng amchai tongnai rokno borokno tong kwchangni halok sipcha rwnani hai khe kunu atongko wngyawi kwchang kwchang Khumulwng area o tongnani bagwino tini je bike rally khlaimani. Boni bagwino je tini target o chwng uansukha, chini oro chwng je local ni joto youth rokno kobongmani pore bwswk tamo saimaya chwng, bwswk bike no chwng tabuk chwng jora chini 1000 above, obo hai khe chini tabuk bike tabuk jora arrange wnglai hai khe joto borok rok phailai tongo. Boni bagwi tamo wngnai chwng saimaya, phiya ba chwng aswk chini message chwng jara je tong kwchangno nosto khainai, hai khe jara duskritikari, omo hai khe area no jodi gundu khai nosto khai atongko sristi khainai, borokno sotorko banai, jodi omo hai tei se jodi omo hai tong khai, borokno chwng omo hai khe, bahai khe nwng oro Khumulwngo tong kwchangno nosto khai tong, boni palta jawab rwnani bagwino chwng tiyar wngnani bagwino tini je bike rally khlai tong. Hambai. Bishes khaiwi chini yang o Khumulwng Park, Mandai, tai chini Takarjala. O jaga joto sikla rok aro prai 1.5 theke 2000 bike tongo, chwngno sikla rok joma wngjak. Chwngni Khumulwng amchaio se kaisa peaceful bike rally khai thangwi tongo chini YTF eba Tipra Motha torof theke. Oboni main chini naisikmung wngkha, norok jotono sai mano, Khumulwng amchaio koyekta dol, ang a dol ni bumung phano thangya, amo phaiwi chini Khumulwng prai no agi bo nukha, norok bwskango bo nukha, chini Khumulwng amchaio je peaceful wngwi tongmani, je shanti wngwi tongmani, abono nosto khai nai tongo, borok abo tani khe bong bwsang, bong naisikmung wngkha, bong bwsangni je ADC election o. Kebo chwng obono, chwng chini lukurokno, tei chini Khumulwng amchaini borokno chwng o message rwna muchungo tini chini o bike rally ni bisingtwi, takhuk tei bukhuk song, bui Khumulwng amchaino peaceful shanti khe tongna naiya phano, chwng Tipra Motha rok, chwng YTF rok, chwng tini omo ekta message tongnai, Khumulwng amchaio chwng tini shanti babe chwng bike rally khaiwi, obo chini kok kwcharmung tongnai, Khumulwng amchaino shanti khe peaceful tongna wngthung, chwng omo naisikmung se wng kaisa. Tai kaisa kok, chwng oro nugwi tongo, kisu oro samung hamya khainai rok, kisu o jaga chini jara Tipra Motha khai tongnai, eba chini o jaga o jara Tipra Motha ni supporter, bongno bo nok rogo habwi humki dumki, a jinis rok chwng abo naisigwi tongo, borok nuk khna o chwng khoroksa takhuk. Oto press media rok bojong borok phiyok liya. Bong naisikmung tamo? Chwng omo sana muchungo, norok sabdan wngdi, chwng ready tongo hai se. Chwng jodi khaina chengnai, oro kini kebo bathak glak. Kebo chwng twi naiya. Chini naisikmung abo ya, tei chini party naisikmung abo ya, chini bubagra naisikmung abo ya. Chwng naio chini Tiprasa ni hamkrai, chini Tipra dopha ni hamkrai. Phiya borok nai tongo, o jaga soborna bagwi. Ekta match tongo, chwng sikla ready tongo, oro prai 1.5 theke 2000 bike phaijak. Chwng bo jodi cheng kha hwnkhe, oro kintu tei bathakmung tonglai glak takhuk song. Abagwi husiar wngdi, tai Khumulwng amchaino shanti khe tongdi, tai nosto khaina raji ase. Hambai. Tini Khumulwng syndicate ni simi bwswk jora bike rally tongkha? Chwng oro chini Khumulwng circle pura, prai oro Khumulwng je area tongmani, chwng omono pura cover khainai. Tabuk chwng oro simi chengwi, chwng tabuk Joy Gobind tei Kola Bagan tei Dosram tei chwng ayang tabuk katong tei habwi chwng ongkhornai. Suru wngkha joto amchai ni takhuk tai maya gwnang habugrani thansani mari, o thansani mari o kwbangma amchaini kwbangma tong kosong tongnairokno hor horo rwtugwina hai kwbangma jang khumleri hai kwbangma chwng joto pal baksa khainai chini bwskangni chwngno logi rwnani bagwi nai. Mole tinini leri, chini habugrani leri joto thansa khainai chwng tini naithothok khainai chini o leri o mwchangjak moni bagwi joto mono chini koimung joto amchai kamirogo tong kwchang nangna bagwi boyar kwchang nangna bagwi nai chini o thansani marino chwng tini boiskar khainai chini leri suruar khaijak. Mo jora chwng joto pal baksa khainai, chwng joto thansa khainai, tini no habugrani leri o nogo tongnai chwrai khonai jotono pal baksa khainai chwng logi rwna bagwi nai, bwskangni thinangni lamano kotor khai tongna bagwi nai koijao. Mo leri belaino naithok leri, tai kwbangma kami amchairogo bai kebengni. Chini thinangni lama je kebengnaino chwng boni bagwino chwngbo kom tonglak, moni bagwino chwng joto pal baksa khainai. Tini no habugrani leri o joto phai manjak phaimani bagwi nai belaino hambai. Mono chwng tini ni leri naithothok leri, o jaga kami amchaini joto takhuk tai bukhuk nogo tongwi bahaino chini thansani kok pirdi, chini maya gwnang habugrani kok pirdi, chwng joto thansa khainai, mo thansani marino chwng thwiplai se chwng nangnai. Chini bukung bararok thwinani nai tongwi nanglo. Bwskango bachai sak baithang chini habugra. Bini logi rwnani bagwi nai kebno chwng kina nangya, kebno lachi nangya. Chini dopha mwthangna bagwi nai chwng khoroksano phano kina nangya. Moni bagwi chini kami amchaio tong kwchang tongnairokno sa sarigo sanna dogo gui nai hum tum kirmani bagwi nai bathani bagwi nai kohom jago. Mo wngkha chini thansani mari, chini 19 dophani chini bukung barani nai o choba o kebo utni thansani mari o nogo samung tangchana hai joto tongnai takhuk tai bukhuk chini, chini o thansani mari o jotono yapri se dini koijao. Bojoni tini chwng logi rwna bagwi nai, chwng kebono kiya, chwng kebono lachiya, chini manthai haino kwchang kwchang khai chwng nanai. Moni bai chwng khoroksano phano o bubagra maya gwnang, chwngno tabukbo khairok tongo. Ei matro chwng thansa se chinango, bo thansa jora rwna bagwi nai, kebo ta lachi ta, kebo ta kirdi. Chwng satokjakma tongkha, satokjak phano belai no kosto wngkha. Moni bai chini mwktwino huna bagwi nai, chini habugra phainai, sak baithang chwngno phan sambai khe chwng phannai. Moni bai joto kami amchai takhuk tai bukhuk tongnairokno koher mung mono chini lerini bisingtwi message rwna kwlaio. Chwng joto thansa, joto thansa khe tongna bagwi nai, joto kwchang kwchang nangna bagwi nai, mo leri habugrani leri, o leri o joto phainai takhuk tai bukhukno ani khani hamjakma khainai, tinini salo chwng leri kaham khe naithok khai palai khai tonglaijak. Boni bagwi nai chini borokno kwbangma chini maya gwnang bubagrani thansani mari o chwng kunu walai suklai narwk kainai o Khumulwng area o joto santoni santo babe khe tongna bagwi nai kok kwchang lam kwchang khai tongna bagwi nai kwbangma chwng kok lam kwchang khai tongna bagwi nai koi hwjao. Boni bagwi no kwbangma bwrwi dopha bai chukri rwwi nai kwbangma hor horobo guri nani bai kwbangma hubu kusum kirmano ba, chwng ma bachanai elkani bor chwng joto. Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Tiprasa dopha ayuk lokthung! Chini manthai manmani chwng kebo kiriya! Chini manthai sanmani chwng kebo lachiya! Thwinai phanai chini manthai no tubunai! Thwinai phanai chini manthai no tubunai! Chwng kebo chwng kiriya! Chini lamano ta kiriya! Chini lamano ta kiriya! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Chini logi o tini leri o dole dole phai de. Chini logi o dole dole phai de. Chini logi o dole dole phai de. Bubagrani thansani mari phai de. Bubagrani thansani mari phai de. Khumulwng, Khumulwng area o tong kwchang nangna bai chini logi phai de. Khumulwng area o tong kwchang nangna bai chini logi phai de. Khumulwng area o tong kwchang nangna bai chini logi phai de. O kami kami amchai thangnai humkir ma chuk. Tipra Motha ki! Bubagra ki! tongo. Chini district khainai chwng elakaro tong kwchang nangna bagwi chwng joto thansa khainai ma bachinai. Tumungno buini dopha bai joto tang chanai joto thansa ni mari ni phainai rokno chini o area no naithothok khainai thansa khai chwng nangna bagwi jotono chwng koi hwnjago. Tamo samung tang chanai joto, joto boinai chwrai rok chini thinangni bagwi norok bahai joto thansa khainai chini o bubagrani logi chwngwi baksa pal baksa khainai chini manthai maya sajak chwng ha bubagrani mwktwi kamano chwng husawi rwnai. Tiprasa ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung. 19 dopha ayuk lokthung. Chini manthai no chwng sana bagwi chwng kebono kiriya. Chini manthai chwng bagwi chwng kebono lachiya. Twi nangkhe phan rwnai chwng kebono kiriya. Twi rwnai phan rwnai chwng kebono kiriya. Chini lama o ta kiri. Chini lama